Bèste plagge en plagginne, ik staon hie in de altied drökke winkelstraot van ós moeie pareldeurpske. 10 jaor geleje waas ik hie ouk al. En now, 10 jaor later, gaon ik weer ens efkes kieke, hè, wie 't d'r hie allemaol met idderein, alle winkels is. Kom met mich mei. Ja, 't is ongeluiflik, hè. De kums nao 10 jaor trök en, hè, zónder te weite van, hè, blief 't nog allemaol 'tzelfde, de kums trök, hè. Dus ouk vet, oh, det vind ik toch zo fijn, hè. Nou, ik bin gaw gans benieuwd, hè, wie 't now hie is bie de fysiotherapie. Ik herinner mich dit toch waal anders. Maar 't kin ouk zomaar zien, hè. Kiek, ja, minse gaon misschien met pensioen, dus we gaon efkes kieke bie Suus. Bie Suus, d'r hange waal wat plante bove. Maar ik kin d'r nimmer ech bie Suus van make. Misschien is 't gewoon allein aan deze kant van de straot. Maar gaon we ens efkes kieke, hè. Wie is 't in de Novy? Ik wil gewoon ech verras waere wat mich te wachte steit bie de Novy, de Dio. Drie, twee, ein. Hans, wintertime, wintertime, wintertime. Ik kin 't gewoon neet geluive. Zo'n moei dörp, zo'n moei winkels, drogisterie d'rbie. Misschien is ze waal gewoon op. Misschien halde ze ós gewoon veur de gek. Ik waer d'r gewoon ein bietje boos van, eigelik. Ja, neet. Ja, hie waas 't. Addio amore, addio, jij moet niet huilen. Dan gaon we maar fijne boodschappe doon bie die Linders. Alaaf! Kameraod steit d'r ouk nog. Ja, we höbbe nog 't lètste winkelkaertje hie kunne pakke. Oh, die Linders, hè. Is ongeluiflik. Ik heb nog wat spulle nudig. Zo fijn, hè, det die zo lekker gewoon zien gebleve. Maar, Novy weg, Dio weg, Jan Linders is hie weg. Nou is natuurlik de hamvraog: geit 't hie nou slechter of baeter? 't Einige wat ze höbbe veranderd, ze laote taegewoordig de koeie met de pos kómme. Ja, stökske loupe, maar dan hes se ouk wat. Ik zeen 't al, hè, net zo wie vreuger. 10 jaor geleje. Lekker väöl fietse. Nou, gaon we ens efkes good nao binne, want ik lus d'r inmiddels waal ein. Maar van alles weg in 't dörp. Maar lekker hie efkes ein pilske drinke. Ik gaon ens efkes nao de bar toe. Oh, pardon, pardon. Sorry, ik wil gewoon allein efkes ein pilske drinke. Ja, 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 ja. Oh, is nog steeds gewoon drök hie, huur. Oh, det is fijn. Zo, ik gaon fijn efkes bie Gerard ein pilske drinke. Ja, maar Gerard werkt hie neet mier, hè? Wat blief? Gerard ouk al neet, hè? Maar nou bin ik ech razend.